Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru di tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo marsomba tu sombaon, manang tu ganaganaan mangido hangoluan sian i. Jala ndang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan homitan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolonnolon, manang marujarujaran na roa, manang margapgap, manang mangansi marhitehite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot di hasusaan, dohot di tangiang, dohot di pujipujian do sidohonon goar ni Debata. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari maula hamu nasa siulaonmuna. Alai ianggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula ianggo di na sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang lealea rohanta mida natorasta, dohot mida angka rajanta ro di angka natuatua. Ndang jadi paroonta rimas nasida, ingkon pantun do hita, jala ingkon holong rohanta tu nasida, sioloan do nasida jala sisubuton do rohana. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mambahen sahitsahit tu nasa na mangolu. Ingkon roha pangoluhon do rohanta di nasa na mangolu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa toman rohanta jala porman dohot pangalahonta ro di hatanta. Ianggo angka naung marbagas i, ingkon masiparhamaolan, jala masihaholongan. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma, manang mambahen bisukbisuk mangalansumhon boniaga. Ingkon sipagandahon ni rohanta do arta ni dongan jolma jala siramothononhon. Patik pasiahon. Unang ho olo mangkatindangkon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo manggapgapi dongan jolma manang manjehehon, manang pahatahataon paoruhon sangap nasida. Ingkon niampinan do dongan jolma ianggo so tangkas dope binoto salana. Holan uhum na denggan do sipaboaboaon. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo marangkal mangaroai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadingkon ni ompuna. Siurupanta do nasida mangaramoti nasa ugasanna. Angkup ni i ndang jadi bolabolaonta pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe. Siampoan do nasida jala sidasdason mandapothon ulaonna hian. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Sai luluhononku do dosa ni amaama tu pinomparna ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon pinompar ni angka na sogo rohana di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Dia do lapatan ni i? On do. Dipalumba Debata do hita disi. Didok do pinsangonna nasa na mangalaosi patikna i. Dibahen i, tama do dihabiari rohanta rimasna, unang ma nilaosan patikna. Alai diparbagabaga do asi ni rohana, angkup ni nasa na denggan di angka na so mangalaosi patikna. Dibahen i tama haholongan ni rohanta dohot haposan ni rohanta Ibana, jala tama las rohanta mangoloi patikna.